unustatakse ära seda, et mitte ainult nagu CO2 heitme pärast kivisöe põlekivi põletamine on äärmiselt kahjulik ja väga tugevate mõjudega aastakümneteks inimkonnale tervikuna, vaid sellel on ka tugev negatiivne peenosakeste ja mürkainete heide keskkonda, mille tõttu hinnanguliselt 6 miljonit inimest aastas enneaegselt sureb. Ja selle fossiilkütuste liigutamisega seoses on ka väga suured energiatarbed, on väga suured kaevandusalad, on mõjutatud fossiilkütuste kaevandamisest. See ei ole kuidagi nähtav enamustele inimestele, kes elektrienergiat tarbivad.